Uyu munsi tubafitiye urundi rutonde rw'amazina atatu ajyanye ku bana b'abakobwa, ariko noneho amazina agendanye na A cyangwa se A, kandi amazina atatu ajyanye. Tudatinze kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere nk'ibisanzwe. Ku mwanya wa 20 dufite amazina Mizero, Alina, Anoha. Mizero ni izina ry'ikinyarwanda, Alina ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvège, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye gukomera. Naho Anoha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye uw'icyubahiro. Mizero, Alina, Anoha. Ku mwanya wa 19 dufite amazina Igabe, Arvi, Avia. Igabe ni izina ry'ikinyarwanda, Arvi ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza, ryanakomoka muri Scotland, rikaba risobanuye inshuti y'icyubahiro. Naho Avia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryakomoka no mu Balatini, rikaba risobanuye ngo data ni yawe. Igabe, Arvi, Avia. Ku mwanya wa 18 dufite amazina Aganze, Anji, Ashava. Aganze ni izina ry'ikinyarwanda, Anji ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intumwa y'Imana. Naho Ashava ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ubumwe. Aganze, Anji, Ashava. Ku mwanya wa 17 dufite amazina Utuje, Aona, Avari. Utuje ni izina ry'ikinyarwanda, Aona ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye itara. Naho Avari ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umunezero wa papa. Utuje, Aona, Avari. Ku mwanya wa 16 dufite amazina Iriho, Aya, Akiva. Iriho ni izina ry'ikinyarwanda, Aya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye igitangaza. Naho Akiva ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye kurinda. Iriho, Aya, Akiva. Ku mwanya wa 15 dufite amazina Gashami, Ayila, Adali. Gashami ni izina ry'ikinyarwanda, Ayila ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvège, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uw'umugisha. Naho Adali ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bwongereza, rishobora no gukomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Gashami, Ayila, Adali. Naho ku mwanya wa 14 dufite amazina Gaju, Abi, Aya. Gaju ni izina ry'ikinyarwanda, Abi ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umunezero wa papa. Naho Areya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Burusiya, rishobora no gukomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uwashyizwe hejuru. Gaju, Abi, Areya. Kadukomereze ku mwanya wa 13 aho tubona amazina Tuza, Aganze, Aviana. Tuza ni izina ry'ikinyarwanda, Aganze ni izina ry'ikinyarwanda, Aviana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umukobwa mwiza. Tuza, Aganze, Aviana. Kadukomereze ku mwanya wa 12 aho tubona amazina Aduhire, Ari, Amuha. Aduhire ni izina ry'ikinyarwanda, Ari ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka mu Gifaransa, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umunyacyubahiro, ryanasobanura urengera ikiremwa muntu. Naho Amuha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Amerika, rikaba risobanuye urukundo. Aduhire, Ali, Amuha. Ku mwanya wa 11 dufite amazina Ituze, Alma, Anaya. Ituze ni izina ry'ikinyarwanda, Alma ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Baheburayo, rishobora no gukomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye roho, ryanasobanura umukobwa muto. Naho Anaya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Buhinde, rishobora no gukomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uburinzi, ryanasobanura ngo Imana yansubije.
Ituze Arma Anaya. Kadukomereze ku mwanya wa 10 aho tubona amazina Mpano Ami Antonella. Mpano ni izina ry'ikinyarwanda, Ami ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu baratini rikaba risobanuye umukundwa, naho Antonella ni izina ry'abakobwa rikomoka mu baratini ryanakomoka mu Butaliyani rikaba risobanuye utagira igiciro. Mpano Ami Antonella. Ku mwanya wa 9 dufite amazina Ineza Ani Alana. Ineza ni izina ry'ikinyarwanda, Ani ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo ryanakomoka mu Bwongereza rikaba risobanuye impuhwe, naho Alana ni izina ry'abakobwa rikomoka mu baratini ryanakomoka muri Hawaii rikaba risobanuye umwana mwiza cyangwa se umwana udasanzwe. Ineza Ani Alana. Kadukomereze ku mwanya wa 8 aho tubona amazina Kundwa Ava Astra. Kundwa ni izina ry'ikinyarwanda, Ava ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo aho risobanura uriho, ryakomoka no mu Budage aho risobanura uwifuzwa, naho Astra ni izina ry'abakobwa rikomoka mu baratini rikaba risobanuye inyenyeri. Kundwa Ava Astra. Kadukomereze ku mwanya wa 7 aho tubona amazina Mwiza Ana Adena. Mwiza ni izina ry'ikinyarwanda, Ana ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo rikaba risobanuye ngo Imana yansubije, naho Adena ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo ryanakomoka mu Budage rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Mwiza Ana Adena. Ku mwanya wa 6 dufite amazina Shima Arina Avaya. Shima ni izina ry'ikinyarwanda, Arina ni izina ry'abakobwa rikomoka mu baratini ryanakomoka mu Burusiya rikaba risobanuye urumuri, naho Avaya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo rikaba risobanuye kubaho. Shima Arina Avaya. Ku mwanya wa 5 dufite amazina Gwiza Andi Ayer. Gwiza ni izina ry'ikinyarwanda, Andi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki rikaba risobanuye gukomera, naho Ayer ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa ku izina Ayera rikaba risobanuye urumuri, ryanakomoka mu Budage aho risobanuye umunyacyubahiro. Gwiza Andi Ayer. Ku mwanya wa 4 tugana ku musozo ku rutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa, amazina 3 ajyanye ariko ajyanishijwe na A cyangwa se A. Ku mwanya wa 4 dufite amazina Shenge Alfi Anahi. Shenge ni izina ry'ikinyarwanda, Alfi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza rikaba risobanuye uwubashywe, naho Anahi ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne rikaba risobanuye umwiza nk'ururabo. Shenge Alfi Anahi. Ku mwanya wa 3 hari amazina Bwiza Albi Antia. Bwiza ni izina ry'ikinyarwanda, Albi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu baratini rikaba risobanuye umucyo, naho Antia ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki rikaba risobanuye ururabo. Bwiza Albi Antia. Ku mwanya wa 2 dufite amazina Juru Alda Adira. Juru ni izina ry'ikinyarwanda, Alda ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Butaliyani ryanakomoka mu Budage rishobora no gukomoka muri Espagne rikaba risobanuye umunyabwenge, naho Adira ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo rikaba risobanuye ushoboye. Juru Alda Adira. Ku mwanya wa 1 ari naho dusoreje urutonde rwacu, urutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa kandi amazina 3 ajyanye ariko amazina ajyanishijwe na A cyangwa se A. Ku mwanya wa 1 dufite amazina Mucyo Amvi Alesha. Mucyo ni izina ry'ikinyarwanda, Amvi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde rikaba risobanuye roho, ryanasobanura ubumenyi bw'Imana, naho Alesha ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki rikaba risobanuye ukuri. Mucyo Amvi Alesha. Uwakoze cyane kubana natwe.
Ntuzacikwe na video ikurikira. Niba ukeneye ko tugukorera amazina by'umwihariko, ushobora kuba warabuze umwanya wo gushaka amazina y'umwana wawe cyangwa se ukaba utazi neza aho wakura amazina meza kandi agezweho, twandikire kuri iyo nimero iri muri screen yawe, hanyuma tugukorera amazina by'umwihariko.